I have already discussed the complete poem The Echoing Green, written by William Blake. Let me remind you the rhyme scheme of this poem. Every two lines have the same rhyme scheme. So the rhyme scheme is A, B, B, C, C, D, D, E, E, and so on. Now we are switching over to the second part of comprehension and enjoyment. We have already discussed the central idea. You can see the earlier lesson. In second comprehension passage, we have a few lines from this poem. The sun does rise and make happy the skies, the merry bells ring. To welcome the spring, the skylark and thrush, the birds of the bush, sing louder around to the bells' cheerful sound, while our sports shall be seen on the echoing green. So this is the beginning part of the poem I have already discussed with you all. First question is, name the poet. The name of the poet is William Blake. The second question is, name the birds which sing to welcome the spring. So you can see in the paragraph, and we have also discussed that we have two birds, skylark and thrush. You can see these birds here. Skylark and thrush are the two birds. These are the two birds who are singing to welcome the spring. The poet is referring to these words. Okay. The second question is about these. Third question. What purpose does the ringing of the merry bells serve in the poem? So when the merry bells are ringing, they are ringing just to welcome the spring. Last question is, how can you say that the mood of the poem is happy and carefree, celebrating a close bond between man and nature? इस कविता ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਵਿਤਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਖੁਸ਼ੀ ਅਤੇ ਬੇਪਰਵਾਹ ਜੀਵਨ ਬਾਰੇ ਹੈ। ਇਹ ਕਵਿਤਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਪ੍ਰਕਿਰਤੀ ਨਾਲ ਡੂੰਘੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਬਾਰੇ ਹੈ। We have lines like the sun does rise and make happy the skies, the merry bells ring, to the bells cheerful sound, as well as the welcome songs by skylark and thrush show that the mood of the poem is happy and carefree. ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਤੋਂ ਤੇ ਪੰਛੀਆਂ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਉਣ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਕਵਿਤਾ ਦਾ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜਾ ਮੂਡ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਦੀ ਤਰਜ਼ ਹੈ ਕਵਿਤਾ ਦੀ, ਉਹ ਖੁਸ਼ੀ ਭਰੀ ਹੈ। It also shows a close bond between man and nature. ਇਸ ਤੋਂ ਹੀ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਕਿਰਤੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਡੂੰਘਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਉਸ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। Second comprehension passage. Till the little ones weary, no more can be merry. The sun does descend, and our sports have an end. Round the laps of their mothers, many sisters and brothers, like birds in their nest, are ready for rest and sport no more seen on the darkening green. This is the last part of the poem. And what is the first question? What do the words weary, descend, end, and rest suggest? We have seen in the summary of the poem that all these words, they depict different things. As you can see here, till the little ones weary. Weary means tired. No more can be merry. They cannot be happy to play because they are tired. And descend here means the setting of the sun. The sun does descend means lowering down, means setting. And birds in their nest, they are referring to the return to our home. And ready for rest means to settle down. Now they will sleep and they will revive their energies once again. Okay, let's discuss. Weary suggests tiredness of children. Weary ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਥਕਾਵਟ ਦਾ। It also shows man tired of life chores, ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰ ਕਰਕੇ ਤੇ ਜੋ ਥੱਕ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਵੀ ਨੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। Descend shows the setting sun. Descend ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸੂਰਜ ਦੇ ਛੁਪਣ ਦਾ।
सूरज छुपना मीनस साडी जिंदगी दी ओल्ड एज, इट मीनस द ओल्ड एज ऑफ मैन। एंड शोज़ द एंड ऑफ द गेम्स बाय चिल्ड्रन, कविता दे विच एंड दी गल है कि बच्चों की खेड खत्म हो रही है, और खेड खत्म होना मीनस इट डिपिक्ट्स एंड ऑफ ह्यूमन लाइफ मीनस मौत। रेस्ट सजैसट चिल्ड्रन रिटर्निंग टू मदर्स लैप्स, रेस्ट का इत्थे मतलब है बच्चों का अपनी माँ की गोद च वापस जाना। इट ऑल्सो डिपिक्ट्स डेथ एंड मैनस रिटर्न टू गॉड, इत्थों ये भी पता लगता है कि जो साडी मृत्यु होंदी है असी भी परमात्मा की गोद च वापस चले जाते हाँ। नेम द थिंग्स दैट टेक रेस्ट एट द एंड ऑफ द डे, इत्थे किदे किदे रेस्ट की गल की गई है, कौन कौन आराम करन जा रहे हैं। चिल्ड्रन इन देयर मदर्स लैप, एक तो बच्चों के आराम की गल की गई है, एंड बर्ड्स इन द नेस्ट, ते पंछी जिहड़े जा रहे ने नैसट दे विच आलने दे विच आराम करन लई, उन्हां दी गल की गई है। वट हैज़ द इकोइंग ग्रीन, वाई हैज़ द इकोइंग ग्रीन बिकम द डार्कनिंग ग्रीन, सवेरे जिहड़ा गूंजदा होया हरिया भरिया बाग सी ओह नेरे वाला बाग किवें बन जाता है। द सन सैट्स एंड लाइट टर्नस इनटू डार्कनैस, क्योंकि वह बाग हरिया भरिया सी पूरे दिन रोशनी विच, ते जदों सूरज छुपदा है तो वह रोशनी हनेरे विच बदल जाती है। दिस मेक्स द ग्रीन अ डार्कनिंग ग्रीन, इस तरह वह ग्रीन है जिहड़ा ਉਹ ਹਰਿਆਵਲ है ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਹਰਿਆਵਲ ਇੱਕ ਹਨੇਰਾ ਪੈਂਦੀ ਹੋਈ ਹਰਿਆਵਲ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਨਾਓ ਇਨ ਦ ਫੋਰਥ ਕੁਐਸਚਨ, ਨੇਮ ਦ ਫਿਗਰਸ ਆਫ ਸਪੀਚ ਯੂਜ਼ਡ ਇਨ ਦ ਲਾਈਨਸ, ਐਨੀ ਵਨ, ਕੋਈ ਇੱਕ ਫਿਗਰ ਆਫ ਸਪੀਚ ਅਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਹੈ। ਮੈਨੀ ਸਿਸਟਰਸ ਐਂਡ ਬ੍ਰਦਰਸ ਲਾਈਕ ਬਰਡਸ ਇਨ देयर नेस्ट आर रेडी फॉर रेस्ट। Students, when we have a figure of speech in which we use the word like and we try to compare two or more nouns directly, it is known as simile. So the figure of speech used is simile. जिथे असी दो nouns का comparison करते हैं like शब्द का इस्तेमाल करते हुए या as शब्द का इस्तेमाल करते हुए, उत्थे figure of speech होंदा है simile. Because in these lines brothers and sisters have been compared to birds in their nests. ਇੱਥੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕਾਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਪੇਅਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਨੈਸਟਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਪੰਛੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆਲਣਿਆਂ 'ਚ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਵਰਡ ਕਿਹੜਾ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ, ਯੂਜ਼ਿੰਗ ਦਾ ਵਰਡ ਲਾਈਕ, ਅਸੀਂ ਲਾਈਕ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸੋ ਦਿਸ ਵਾਜ਼ ਆਲ ਅਬਾਊਟ ਦ ਪੋਇਮ ਇਕੋਇੰਗ ਗ੍ਰੀਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर बीइंग विद एंड पेशेंट लिसनिंग।